Koktoma kaisa breaking news. India ni khoroksa YouTuber Pakistani wngwi jasus khaiwi Bharat ni totho khufia totho rokno Pakistan no ohorka hwnwi police bai rokjak. Saimangka o YouTuber ni mung wngkha Jyoti Malhotra mungwi. Bini YouTube channel ni mung wngkha Travel with Ju mungwi bo kaisa YouTube channel chalogo. Tai bini YouTube channel o prai 3,78,000 ni basic subscribe tongo hinui chwng saimangkha tai bini sakao kok silchajak. Bo Pakistani ISI agent no Bharat ni khufia tothorok ohorka hinui bono police rok romkha. Saimangkha o romjaknai Jyoti Malhotra bo Haryana ni hinui. Haryana ni hisar ni hinui chwng saimangkha tai bono Haryana ni hisar police no bono Bharat ni totho Pakistan no ohoro hinui bono romkha. Saimangkha o YouTuber 2023 bisio Pakistani bagwi visa ni twi bo Delhi o Pakistani High Commissioner thani visa ni bagwi bo thangmani. Aro thangtini no bo Pakistani khoroksa kormachari adhikari bai malaikha o adhikari ni mung wngkha Danish mungwi. Saimangkha o Danish o YouTuber no offer rwkha je Pakistan rokni kaham sobi kaham mwkhang bini channel o Bharatiya rokno phunuknani bagwi. Amoni bagwi o YouTuber no o Pakistani adhikari Danish mungwi rang bo rwkha hinui chwng tabuk koktwma bisingtwi saimangkha. Tei saimangkha o YouTuber Jyoti Malhotra 2023 bisio bo Pakistan o thangwi aroni intelligence agency rok bai bo malaikha hinui bini sakao kok siljaka. Tai bono amoni twi no Haryana ni hisar police bono Bharat ni totho Pakistan no ohoro hinui gaddar hinui bono police rok romkha. Tai jephru chimi o news social media o kasawui phaio je Bharat ni khoroksa YouTuber Pakistani wngwi jasus khaiwi Bharat ni totho no Pakistan no ohoro hinui afuru chimi no viral wngjak o koktwma. Tai saimangkha tapusuk jora police rok 6 jona no Bharat ni totho Pakistan no ohoro hinui romkha hinui chwng saimangkha. Aroni bisingo tongo o YouTuber Jyoti Malhotra bo khoroksa.